amai adơi, lĕ ƀing khua mơduôn ƀôn sang, lĕ ƀing găp găp iêng. Tơ anai kâo čang lăng ƀiă hlăm tum hră tơlơi Ơi Adai blŭ. Kâo mơ̆ djơ̆ pô pơtô, lĕ kơ djơ̆ khua pô pơtô, ayŏng amai adơi, kâo sa čô đaŏ đôč đač. Snăn kâo ƀuh ñu mâo dua mta. Snăn akŏ ñu jing kâo mă akŏ tơlơi Yuăn ayŏng amai adơi. Lĕ kâo răk tơlơi Êđê, lĕ răk tơlơi Yuăn mơ̆n. Snăn Yuăn pia tiêu chuẩn. Ai là người được đủ tiêu chuẩn làm giám mục hay là làm mục sư hay là làm lãnh đạo nhà nước. Snăn ñu čih hlăm 1 Timôthê kơdrêč 3 êlan 2 truh êlan 4. Ñu čih tui anai: Brei khua pô pơtô jing sa čô hmâo tơlơi arăng dưi ƀuah ôh, dŏ kơnơ̆ng sa čô mô̆, thâo dŏ djŏ hơnơ̆ng, thâo prat, thâo tơlơi arăng pŭ, thâo jum mơnuih, thâo pơtô, amâo jing mơnuih kơpê ruă ôh, amâo jing mơnuih kreh, mơnuih krăn ôh, ƀiădah dŭ, amâo bi mneh msao, amâo khăp kơ prăk ôh. Brei ñu kiă kriê sang ñu pô bi jăk, thâo kiă kriê phung anak ñu, brei thâo gưt asăp, thâo mpŭ kơ ñu. Snăn ñu chủ đề anai tiêu chuẩn anai kâo mĭn anai, ti anăp Aê Diê hlăm jih jang drei anŭn amâo mâo đủ tiêu chuẩn ôh. Chắc chắn amâo đủ tiêu chuẩn ôh, ih lăng tơ anai ñu mâo tiêu chuẩn ñu čih klă laih. Mơnuih drei anŭn ñu ai ngêñ. Nah Jrai lĕ ñu ai hil. Laih anŭn ai tiê tơ ñu ƀu jăk ôh. Ai tiê mơnuih lĕ, arăng laĭ ai tiê mơnuih. Snăn kâo ƀuh anŭn, ƀu năng ôh kâo mĭn, tơdah mă bruă, ƀu năng ôh. Snăn yơh, sĭt tơmô anŭn, ñu pia anŭn, mâo mơnuih năng mă bruă. Sĭt ta tơdah Yuăn pia anŭn čang brei mâo mơnuih ñu đủ tiêu chuẩn Yuăn pia anŭn. Ƀu mâo. Snăn yơh hlăm, kâo ƀuh hlăm Yakơ ñu čih kơdrêč 3 êlan 1 ñu čih snei ayŏng amai adơi. Hlăm Yakơ kơdrêč 3 êlan 1. Ơ phung ayŏng amai adơi, đăm brei lu hlăm phung diih jing nai pơtô ôh. Kơyua dah diih thâo laih Aê Diê srăng phat kơđi kơtang hĭn phung nai pơtô. Tơlơi anai ñu čang laĭ lŏ arăng, ñu čang laĭ anŭn tơƀuh anŭn tự xưng, có nghĩa Yuăn laĭ tự đĭ ñu pô. Yuăn pia lập mình làm thầy, Yuăn pia lập, cái từ lập Yuăn pia. Tự lập tức là tự lập, tự mình lập lên mình là thầy. Snăn ñu čih tui anai. Anŭn anai hĭn drei čang lĕ čang duah anŭn đủ tiêu chuẩn ñu pia anŭn tiêu chuẩn ñu msĕ si Yuăn laĭ anŭn tiêu chuẩn lĕ đủ tiêu chuẩn ôh. Chắc chắn đủ ôh. Anai hĭn sĭ anŭn tal sa anŭn kâo čang laĭ. Bi tal dua, ti anăp mơnuih. Ti anăp mơnuih lĕ chắc chắn drei đủ tiêu chuẩn. Đơđa mơnuih anai hĭn msĕ si ñu bác sĩ, ñu mâo bằng bác sĩ. Giáo sư ñu mâo bằng giáo sư. Tiến sĩ ñu mâo bằng tiến sĩ. Anai ta ƀuh. Ñu đủ điều kiện. Ñu pia đủ khả năng. Snăn drei wĭt tlôn lŏ drei lač kơ tơlơi, ti anăp Aê Diê lŏ drei mâo đủ tư cách ôh Yuăn pia, mâo đủ điều kiện ôh drei ngă pô hưn tơlơi mrâo mrang jăk, drei ngă pô pơtô mâo đủ ôh. Ñu čih klă sĭt hlăm hdruôm hră drei ƀuh. Tơdah ayŏng adơi anŭn ƀu tin ôh anŭn ayŏng adơi anŭn dlăng yơh. Mă ih hdruôm hră dlăng hlăm 3 Timôthê. 1 Timôthê dêh 3, êlan 2, êlan 3, êlan 4. Drei ƀuh klă sĭt yơh. Drei ƀuh klă sĭt ayŏng amai adơi. Snăn anăk Đêga ala dăp ngư drei anai hĭn msĕ si anŭn ñu lač, đơđa ñu lač anŭn mâo dưi ôh sa čô mơnuih dua čô mô̆ anai. Tơlơi kơtư̆ dua čô mô̆ anai anŭn ñu čang lač anŭn mâo djơ̆ ôh mơnuih anŭn dŏ sa čô, sa boh sang dua čô mô̆. Ñu mâo lač ôh mơnuih dua čô mô̆, dŏ mô̆ anai laih. Ƀu djơ̆ ôh lui laih dŏ mô̆ mơkăn, ñu mâo lač snăn ôh, ñu lač kơ mâo dưi ôh sa čô mơnuih dŏ dua čô mô̆ có nghĩa là dŏ hlăm boh sang. Ih ñu laĭ snăn. Anŭn drơi ƀuh hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, tơlơi Yuan Yakơ ñu čih tơlơi Yuan, kâo răk tơlơi Yuan ñu laĭ: Hỡi anh em, trong vòng anh em chớ có nhiều người tự lập làm thầy. Tự lập ñu laĭ, tự đĭ mă pô. Anŭn ñu laĭ čang laĭ tui anai brơi pô mơ̆, brơi mơ̆ mơnuih bầu chọn. Mơ̆ dah tơdah ih ngă khua pô pơtô, mơ̆ pô pơtô anai mơ̆ pô kơnă ngăn. Mơ̆ dah anŭn Mă bruă kơ cơ quan anŭn, mơ̆ pô ñu pia anŭn đĭ chức vụ ih. Snăn ñu laĭ, ayŏng amai adơi. Snăn drơi duah mơnuih čang đủ tiêu chuẩn lĕ mơ̆ mơ̆ dưi đủ, mơ̆ đủ dưi khả năng. Ƀiădah ti anăp mơnuih drơi đủ khả năng. Sĭt đủ khả năng hŏ. Drơi mơ̆ bằng cấp đa anŭn phung ñu pia mgăt dêh, ñu mơ̆ bằng mgăt dêh. Dêh điêt, dêh prŏng ñu mơ̆ bằng mơ̆n. Mơ̆ djơ̆ ôh lĕ dêh điêt mơ̆ mơ̆ bằng ôh. Dêh prŏng mơ̆ mơ̆ bằng ôh, mơ̆ bằng sơăi. Lĕ phung mă bruă, msĕ si ƀơi Mi dih anŭn phung khăt công an. Ñu mơ̆ bằng khăt công an. Phung rông mơnŭ, ñu mơ̆ bằng rông mơnŭ. Phung pla djăm ƀen mơtai, ñu mơ̆ pla djăm ƀen mơtai. Phung mơ̆ mơnia, blư̆ mơnia, ñu mơ̆ bằng blư̆ mơnia. Snăn, drơi ƀuh. Phung mă bruă ñu pia hlăm kơnuk kơna ñu mơ̆ thẻ nhân viên. Yơh. Snăn ñu mơ̆ čih. Ƀiădah ti anăp Aê Diê anŭn drơi lăng čang mơnuih doh, čang mơnuih siam, čang mơnuih jăk, ƀu mơ̆ ôh. Ƀu mơ̆ ôh mơnuih jăk. Hiam lắm Yuăn pia. Hlăm anŭn Rôm ñu lĕ 3 hlăm tơl anŭn jih jang mơnuih soh ta ai, tơl mơ̆ tơlơi kơ ang ôh. Lĕ anŭn Rôm lĕ 3 êlan 10, 11 hlăm 12 ñu laĭ. Ƀu mơ̆ pô mơnuih ñu pia doh jăk ôh, sa čô kơnơ̆ng mơ̆ rai. Một người chẳng không hlăm jơ̆ng đôč ñu laĭ. Anŭn drơi duah ƀu mơ̆ ôh. Ƀiădah drơi thâo. Drơi thâo yơh, mơnuih drơi mơ̆ mơ̆ năng ôh ti anăp Aê Diê. Drơi đĭ pơtô tơlơi ampha ampha Aê Diê blŭ. Drơi ƀuh yơh. Ƀiădah anŭn kâo čang snei. Snei yơh chủ đề kâo čang kah pha brơi mơdih. Kâo chủ đề kâo laĭ snei chủ đề. Đơn giản đôč kâo ra chủ đề. Sơngă chủ đề đơn giản anai. Ñu pia anŭn, ñu pia anŭn msĕ si ñu mơ̆ dua. Ñu pia chức vụ gắn liền với sự hiểu biết. Chức vụ ih mơ̆ leh. Ví dụ chức vụ msĕ si anŭn, ñu pia anŭn anai hĭn ih pô anŭn, msĕ si nhà hàng. Msĕ si nhà hàng anŭn, msĕ si ƀơ̆ng huă hŏ. Msĕ si hlăm sang quán anŭn msĕ si ñu pia anŭn ngân hàng anŭn msĕ si đa arăng sĭ dêh, đa arăng sĭ điện thoại, ih thâo điện thoại anai. Samsung sĭ điện thoại ñu, linh kiện ñu, ih phải thâo linh kiện ñu. Snăn kơ arăng brơi yua ih. Snăn mơ̆ đa mơnuih anŭn đĭ klah pha Aê Diê blŭ anŭn. Kâo mơ̆ đòi hỏi ôh trình độ văn hóa, ƀiădah kâo đòi hỏi ih phải có kiến thức, Yuăn laĭ. Kiến thức anai ñu pia anŭn msĕ si tơlơi drơi mơ̆ tơlơi gir, leh mơ̆ tơlơi thâo. Mơ̆ djơ̆ ôh đĭ kah pha hlăm tơlơi Aê Diê blŭ anŭn drơi ƀu thâo ôh anŭn. Leh. Msĕ si hlăm hdruôm hră Mathiơ 15 êlan 14 ñu laĭ, phung mơ̆t ală ba phung mơ̆t ală sĭt ñu jing, ñu lĕ ƀuh, lĕ ƀăng blung. Snăn rất là quan trọng. Snăn ñu pia lệch lạc Yuăn pia. Drơi ƀu thâo lăng tơlơi, thâo tơlơi Aê Diê blŭ ôh, ƀiădah drơi ngă pơtô tơlơi Aê Diê blŭ. Drơi ƀu tŭ lăng tơlơi Aê Diê blŭ ôh, gơ̆p hrơi ôh. Drơi ƀu năm ôh tơlơi Aê Diê blŭ hlăm anŭn dŭm pluh mta tơlơi Aê Diê čih, msĕ si ñu čih êlan kliăng. Msĕ si Yôhan 3 êlan 6, arăng laĭ snăn drơi thâo, Yôhan 3 êlan 6 si ñu. Yôhan kơdrêč 1 êlan 6, êlan 7, êlan 8, êlan 9 si ñu. Anai yơh, drơi ƀuh hlăm anŭn ñu čih êlan sa čô mơnuih Aê Diê yua anăn ñu Yôhan. Yôhan anŭn ñu pia ngă gơ̆ng kơ tơlơi mơngač, ƀiădah Yôhan anŭn ƀu djơ̆ tơlơi mơngač ôh. Ƀiădah pioh kơ pô hrơi adai jing tơlơi mơngač sĭt. Anai hĭn msĕ si mơnuih anai đĭ kah pha anai hĭn tơlơi Aê Diê blŭ anŭn. Truh tơ anŭn kơ lŭk hră, duah hră, msĕ si Yuăn pia mục lục hră kơ drơi thâo mơ̆n. Mục lục anŭn. Yuăn pia mục lục. Snăn hdruôm hră một quyển Kinh Thánh Yuăn pia anŭn Cựu Ước, Tân Ước ñu thâo. Ƀiădah anŭn Cựu Ước có bao nhiêu sách, ƀiădah Tân Ước có bao nhiêu sách ñu ƀu thâo. Dŏ anŭn wơ̆t quan trọng ñu phải có kiến thức, Yuăn pia. Trình độ văn hóa kơ ƀu laĭ, phải một kiến thức. Thứ hai, ñu pia anŭn Cựu Ước có bao nhiêu nhóm? Snăn drơi thâo anŭn, Cựu Ước có bao nhiêu nhóm và Tân Ước có bao nhiêu nhóm? Drơi thâo mơ̆n, drơi năm. Leh có bao nhiêu câu, leh có bao nhiêu sách. Tui si kơ ƀuh anŭn Cựu Ước ñu mơ̆ 39 sách, Tân Ước có 27 sách, tổng cộng là 66 sách. Tơlơi anai anŭn ƀiă mơnuih đĭ thâo. Thâo ôh, ñu čang hrăm ôh jing. Yua anŭn ñu ƀu čang hrăm ôh, ñu đĭ kơ kah pha ai tơlơi Aê Diê blŭ anŭn. Tơlơi anŭn đối với kâo lĕ ti anăp Aê Diê, ti anăp mơnuih anŭn ñu ƀu đủ tiêu chuẩn ôh jing. Msĕ si arăng pia anŭn, kiểm tra lăng. Msĕ si bài đề thi anŭn, kiểm tra ñu vượt ra đề thi, ñu ƀu vượt đề thi ôh. Snăn yơh, leh anŭn drơi ƀuh tal dua, tal sa anŭn, ƀiădah tal dua, ñu pia tác giả, pô čih anŭn. Trước giả, tác giả anŭn, dŭm pluh čô. Thời gian viết Kinh Thánh dŭm mơ̆. Drơi ƀuh anŭn, đa đa ñu thâo anŭn, tác giả 40. Viết Kinh Thánh 1400 đến 1100 năm. Leh drơi thâo leh anŭn. Leh anŭn ñu pia anŭn Cựu Ước có bao nhiêu sách? Yơh, tức là 1189. Ñu pia anŭn đoạn. Đoạn anŭn. Pơ câu, 7173 câu, pơ từ anŭn. 773.692 từ. Drei thâo phải nắm cơ bản, đó là cơ bản nhất. Sa čô mơnuih đĭ kăm pha tơlơi Ơi Adai blŭ. Ih đĭ kăm pha hlăm tơlơi Ơi Adai blŭ, hlăm gia đình ih kơ ƀu laĭ ôh anai, ih đĭ kăm pha hlăm hội thánh, ñu pia. Cần phải ih phải nắm, ih phải hiểu, ih phải trải qua trường, ñu pia trường đào tạo hay là trường học, trường kinh thánh. Ih ƀu trải qua trường kinh thánh ôh, ih đĭ ngă pơtô anŭn. Kâo ƀu chấp nhận ôh ayŏng. Ih blŭ hăng kâo ñu laĭ tơ̆n, đang blŭ hăng kâo ta laĭ tơ̆n anŭn. Sĭt ngă phŭn dô anŭn phung 12 čô ƀing khua ñu pia kơna Ơi Adai anŭn mơ̆ng luật sư mơ̆ hă, mơ̆ng mục sư mơ̆ hă. Ih so sánh năm 2000, Yuan pia 2000 năm trước, ih so sánh 2000 năm sau anai sĭt tơjŏ. 2000 năm trước, msĕ si ih Môis yua hăng gê dra ñu, ñu nao đàm phán hăng dŏ Môis, 10 blư̆, 10 blư̆ anŭn, ñu pia đàm phán anŭn, cuối cùng ană Môis djai. Anai hĭn arăng yua kơ čih, msĕ si ông Donald Trump anŭn, kơ čih ñu anŭn, đăm lĕ công giáo ñu, či čăn ñu ký một cái thì, jam năng ngă srăng jing. Ñu mthê mơ̆. Mơ̆ djơ̆ ôh Ơi Adai ƀu dŏ mbĭt, Ơi Adai dŏ mbĭt anai hĭn. Phŭn dô Ơi Adai hiện diện ñu pia. Anai hĭn Ơi Adai mơ̆ hiện diện trước mắt ta ôh ƀiă. Ơi Adai dŏ hlăm jih jang mơnuih. Msĕ si ih nao ngă hră ană čô ih. Ih jam năng ih ngă ñu thuận lợi ñu pia anai. Mơ̆ Ơi Adai dŏ mbĭt. Ơi Adai ñu dŏ mbĭt hăng ih laih ñu ƀu juh hlăm ai tiê mơnuih dih. Ñu ƀu thúc đẩy ñu pia msĕ si hlăm dôm hră ñu laĭ tơ̆n, 40 čô čih hră Ơi Adai anŭn ƀu phur yua ñu. Pơdih ai pran jua ñu brơi ñu mơ̆ tơlơi, pơdih pran jua brơi ñu, ñu brơi ñu ngă hmar hră mơar ih. Tơlơi anŭn Ơi Adai mơ̆ ngă. Djơ̆ ih dưi ngă. Snăn ayŏng adơi. Snăn kâo kăm pha tơm anŭn. Hlơi pô thâo hĭn, laih dơ̆ng pô bình luận, laih chia sẻ hlăm video anai.